Peuileumèe mangat seulamat tanyoe di ateueh titi siratal mustaqim, sampai lé geutanyoe seulamat dari neuraka jahannam. Nyan ileumèe nyan lé payah tamita. Ileumèe tukang peuseulamat tanyoe uroe akhirat. Meunyoe donya nyoe adak hana-hana gèt seulamat teuh, na masa habéh. Na soe bantu tapi meunyoe uroe akhirat hana. Kemudian na rubu' muhlikat. Na rubu' munjiyat. Jadi, lé Imam Ghazali, sigohlom-sigohlom laén-laén nyang geusampaikan lé bab ilmu. Maka hana laén nyang paling mulia selain daripada ilmu. Jadi, di ateueh nyang laén nyan ilmu ini. Nyan, maka jih neusampaikan treuk bab ilmu. Ilmu nyan pih le that macam, trok bak ileumèe sihé na. Ileumèe silet pih na. Geupeurunoe treuk kon mandum ileumèe geuyue tuntut. Kon mandum ileumèe peureulèe geutanyoe. Nyang inoe geupeurunoe toh ileumèe nyang peureulèe, na roh geutanyoe peue hana. Geupeunyata ilmu nyang terpuji na nyang ilmu tercela. Na nyang ilmu wajéb taturi perorangan tanyoe wajéb. Na ilmu nyang sekedar untuk fardu kifayah. Lagèe pakaian pih. Na nyang pakaian nyang beututôp aurat. Na pakaian-pakaian tambahan bagi geutanyoe. Pakèk gleueng, pakèk kacamata, pakèk tai. Ha? Ha. Ladôm hana, bajèe tan, rok hana, tai ka na. Dah gura hi teuh lé malaikat. Ileumèe fardhu ain hana. Fardu kifayah peunoh ileumèe teuh. Nyang keu lagèe nyan. Nyoe, ya, tadeungoe inoe kiban neusampaikan lé Imam Ghazali, peue teuma ileumèe nyang peureulèe lé tatuntut. Neukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Ya, ladôm na riwayat muslimatin, ladôm ka keuh hana muslimin tu. Jadi, tuntut ilmu adalah satu kewajiban atas individu setiap muslim. Asai ka tamudeb lam keuadaan Islam, nyan tuntut ileumèe nyan wajéb. Ya, tuntut ileumèe nyan wajéb. Ya. Wajéb tamita ileumèe. Walau jiôh that keudéh u nanggroe Cina. Ulôn tanyoe hana payah jak u nanggroe Cina, tinggai talingkeue krueng lagèe. Ha? Nyan tuntut ileumèe nyan wajéb. Meunyoe hana tatuntut, tanyoe berdosa lé. Nyan haba daripada Rasulullah. Maka ilmu peue nyang wajéb tatuntut? Nyang pertama sekali ilmu fardhu ain. Ileumèe nyang untuk menyelamatkan tanyoe akhirat. Nyan lé phôn. Peue ileumèe nyang seulamat tanyoe watèe tawoe dalam kubu? Nyan ileumèe peue nyang tapakèk? Watèe meuninggai, lagèe ureueng-ureueng nyang ka meuninggai, nyang hana jisupet lé kubu, hana jipajoh lé uleue. Peue ileumèe mangat seulamat tanyoe di ateueh titi siratal mustaqim, sampai lé geutanyoe seulamat dari neuraka jahannam? Nyan ileumèe nyan lé payah tamita. Ileumèe tukang peuseulamat tanyoe uroe akhirat. Meunyoe donya nyoe adak hana-hana gèt seulamat teuh, na masa habéh. Na soe bantu tapi meunyoe uroe akhirat hana. Sidroe teuh lam kubu. Nyan nyang peureulèe ileumèe nyang neusampaikan lé Rasulullah. Laén jeuet na, jeuet hana. Hana meusti na. Tapi ileumèe untuk seulamat uroe akhirat nyan beumeusti na. Sabab pakon? Karena meunyoe hana ileumèe nyan, tanyoe dalam keuadaan binasa sabe-sabe. Tapike ureueng ka meuninggai ka seuleusai kuloh. Nyang na geutuntut ileumèe nyang geuyue nyan ka keuh seulamat. Nyan neupeugah lé Imam Ghazali. Jadi, Rasulullah sendiri sampaikan, menuntut ilmu nyoe lah saboh kewajiban. Geukheun wajéb nyan adak blah deh laôt payah lingkeue. Ha? Adak gunong nyang tinggi payah taék, payah tamendaki. Ya. Adak berbagai macam rintangan nyan geuyue jak mita ileumèe nyan. Sehingga suami geutanyoe nyang hana iéleumé geupeuwajéb jak mé, ka yue jak keudroe, jak yue keudroe nyan treuk, oh, meunan, oh, yue keudroe. Dosa geuh. Meunyoe jeuet keudroe, wajéb peurunoe keu droe. Jadi, sidroe ureuëng agam nyan watée ka meukawen ngon sidroe ureuëng inong nyan kon ka beubaih. Nyan iéleumé-iéleumé keu ureuëng inong nyan wajéb geubi. Hana geubi dosa. Nah, jadi teuh ureuëng inong jeuet, teuh tameukawen nyan jeuet bangai, hana peue, hana sempurna. Jadi nyoe teungoh muda-muda jeuet hana beuet lé, teungoh beuet teuh tu na suami teuh. Meunyoe suami teuh geutem seumeubeuet, ya hana agak keuh. Jadi meunan huköm jih. Oh, hana tatuntut ata nyan. Berarti tanyoe ka taabaikan saboh keuwajiban.